Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, zoo siab ntau hnub no kuv muaj sij hawm rov qab los nrog peb sib tham hais txog xov xwm nyob rau saum no. Mas ua ntej nej yuav mus mloog, thov nej pab nias like thiab subscribe txhawb nqa kuv. Mas tsab xov xwm hnub no kuv coj peb los mloog lossis mus tham txog ua ke mas yog hais txog ntawm no yog peb rov los tham txog qhov teeb meem xov xwm uas hais txog tus ntxhais muab nws txiv lom tuag. Mas raws li cov tub xov xwm nws tau tshaj uas cov tub ceev xwm lawv muab tus ntxhais no ntes mus thiab cov tub ceev xwm nws tau tshawb fawb thiab nws tub ceev xwm tau nug tus ntxhais no, mas tus ntxhais no nws tau hais tias twb yog vim nws txiv pheej muab nws cem thiab muab nws niam lawv cem, mas nws niam nyob tsis taus mas nws niam thiaj li khiav mus rau tom neej tsa lawm. Ho tus ntxhais no nws nrog nws txiv nyob, mas ob txiv tub no nws kuj tau muaj teeb meem qee lo lus hauv lub neej, mas ob tug kuj pheej sib ceg. Yog ntawd kuj ua rau tus ntxhais no nws thiaj muaj lub siab xav hais tias nws muab nws txiv tua pov tseg muab tshuaj lom. Ces nyob rau lub hnub 18 hli 1 2022 thaum tsaus ntuj ntawd, ces tus ntxhais no thiaj li muab nws txiv lom tuag. Yog li ntawd hnub tom qab nws thiaj li mus yuav cov nkais thiab cov xi mas coj los xais thiab muab laub rau kom ua ib qho chaw hais tias kom tib neeg tsis paub txog nws txiv hais tias yog nws tua. Yog ntawd nws thiaj li tag kis sawv ntxov nws thiaj li muab tsev hlawv thiab nws thiaj li khiav mus rau tom nws yawg lawv. Nws muab lub tsev no hlawv yog ua ib qho hais tias kom luag tub ceev xwm rhob paub hais tias tus ntxhais no tua. Thiab nws thiaj li dag hais tias muaj ib tug tib neeg phem tuaj muab nws txiv tua thiab muab tsev hlawv thiab muab tus ntxhais no ntaus lub taub hau roos rau hauv av ua rau tus ntxhais no yoob. Tiam sis cov tub ceev xwm mloog cov lus uas tus ntxhais no tham mas tsis tshua tau ntseeg no mas yom, ces tub ceev xwm thiaj li ua tiag tshawb nrhiav qhov tseeb, ces ua tom kawg tus ntxhais no los nws kuj tau lees nws lub txim txhaum hais tias muab nws txiv tua pov tseg. Yog li hais txog ntawm tus ntxhais no leej niam, ces tus ntxhais no leej niam tau hais tias lub sij hawm uas muaj tej teeb meem no tshwm sim tuaj, ces tus ntxhais no leej niam tseem tab tom nyob rau nram lub nroog Hồ Chí Minh mus tu nws tus ntxhais hlob tseem tab tom yug me nyuam nyob rau nrad, ces nws kuj tau mus tu nws tus ntxhais hlob nyob rau nrad lawm. Thiab nws niam tau hais ntxiv tias tus ntxhais uas muab nws txiv tua tshuaj lom nws txiv no mas ib tug uas pheej tsis mloog lus thiab pheej tawv ncauj no mas. Thiab lawv ob niam txiv twb qhuab ntuas qhuab qhia tus ntxhais no ntau zaus los lawm tiam sis pheej tsis mloog. Thiab tus ntxhais no yog ib tug uas pheej tsis tshua nyiam hais lus. Yog li ntawd, nws niam thiaj li hais tias qhov no yog vim yog nws thiab nws txiv lawv pheej sib ceg ces ua rau tus ntxhais no npau taws thiab nws chim siab. Twb yog vim tus ntxhais no nws tsis mloog lus nws txiv thiaj li pheej qhuab qhia qhuab ntuas nws. Yog li kuv tsuas coj peb los xov xwm ntawm qhov teeb meem no xaus li no xwb. Thaum kawg no thov hais noj lus noj qab nyob zoo rau peb txhua leej txhua tus, thiab thov nej pab sawv daws pab nias like thiab subscribe txhawb nqa kuv thiab, ua tsaug ntau.